Samoai o lea ua mapu mai feʻau ma galuega se o tatou atunuu le faiʻuga o lenei vaiaso. Ae ao na tatou molia lapalapa o mālō i le atua i lana faatama soaliʻiga le soifua mo lo tatou ola. O lea o maia se o tatou tapuaʻi i le atua i le suafatamā ma le alo ma le agaga paia. Amen. Le atua ia e alofa mai iā te aʻu e tusa ma lou lama alofa, e tusa ma le tele o lou alofa mutimuti vale, ia e solo i esea o usoli tulafona, ia e matua afufulu mai iā te aʻu i laʻu amioleaga, ma ia e faamamā mai iā te aʻu i laʻu agasala. Ia tatou talo. Faafetaitele oe lo matou alii, i lou alofa silisili ese i se o matou atunuu, i lau tausiga ma lau puipuiga auā o lele ua aʻe faiva feʻau ma galuega sa tuli taapeina i ai le soifua mo lo latou ola. Aua matou o mai lenei tauafiafi se o matou tapuaʻi i la auafio, ma momoli le agaga o le faafetai iā te oe lo matou atua. O le ala lea matou te valaau ai lou lava agaga paia, afio mai e whaapaia la mātou tāpua inga, whaapaia lo mātou atunuu mai mātou, ina ia ato toa la mātou tāpua inga i la wafio. Wa foi se le ato toa man se seo lo mātou atunuu mai mātou, a vele maliu lo walo pelo Yesu ke riso i lungo le sātau, ina ia tongiola ina ai i mātou umalapa. O la mātou talo lea, ono Yesu ke riso lo mātou wari. Amene. O le a tātou vi atu i le atua i luna vi.
Ia whātasi re li mō tau, ia whātasi o ia molo wanganga. O le wholafolanga mai le evangalia pa ia a mātaio. Lea tu wae ia vi ia oi. Mātaio lona mta upo e lima, wholafola mai le whai upo e lua se fulu e whaawau le whai upo e lua se fulu maleonu. O le matua, alu oe ia mua i whaale lei i lo usu. A wā o te whai atu i a te o tau, a le sili la o tau wa mi o tonu i la le au tusi upu ma le au wharasaio. E le sa watu lama o tau le maa lo le lang. O tau whaalongo no whai mai e na mua au e te whasio tangata. Ai se whasio tangata e no fo sala o ia i le whamasinonga. A wā o te whai atu i a te o tau. Ai se ita ilo na uso e no fo sala o ia i le whamasinonga. Ai se whai atu fo ilo na uso raka e no fo sala o ia i le fono. Ai se whai atu fo i le vale e no fo sala o ia i le afi o kena. Te a whai fo e te a watu lau taulanga i le whata whai taulanga. O na e mana tua i lea ua ilo uso se mea e ti ngā ai o ia. Ia te oi. I nā tu ia i lea mea o lau taulanga i lumo le whata whai taulanga. Ai alu oe ia mua i whale lei ilo uso. Ile e sauma a watu lau taulanga. Ia wame ona o lua le lei ma le tangi i ana mea ua ia te oe. Manu oi le ala o lua maia. Ina nei tu ina atu oe i le whamasino. E le ua tangi i ana mea. E tu ina atu foi oe le whamasino i le au ona. Ona tu ina atu leo oe le whale pui pui. E moni o te whai atu i a te oe. E le tau ru fafo i lava se ia a watu tupe umalava. O le tala le lei a le ri. Ia vi ia oe le ri i Jesu Kerisu. O le a maua mai le matua o le launga i le afiafi nei. I le tusi sa whaitauina i le evangalia. A Jesu na tusia e mātaio. A lona whai upo e luas fu ma le whae whaapelon toi whaitauina. I nātu ia i lea mea o lau taulanga i lumo le whata whaitaulanga. A e alu oe ia mua i whale lei los. I le e sau maa matu lau taulanga. O se au ai ia manatu whale anganga sa mo i le ason nei. E whaapelo na aua nei whaoa e le tālo finangalo. Aua nei whaoa e le tālo finangalo. Po se ngana whaingofie e malama i ei tātou. A e ita no foilalo. A e ita no foilalo. Ma nei ai a whiong pa ia le atua mo i tātou le nei yasu. A wāo soifuanga ma leo langa le soifua mo tātou wola. O i tātou tangata hei le teimi e to o tā mai ai. Hei le teimi e tupu mai a te oe le ita. Ona iai leo manatu malangona ua le fia. Wa iai si mawhau whango watu tupu mai ai. Pe a ta fili sau noi tātou e le fili male li o le neila laki. Pe a whao soina i tātou. Almanai e leo folat whanau le atua i le aso nei Samoa ma ana whapea o Samoa o i tātou o tangata e. Eno loto. Ma malama i le fina ngalo le atu. Ai nonga iei nisi o i tanga malala. Ua tātou whaalongo longo lungo o le media. Ua le masino a le fasioti e lesi tangata o lesi tangata.
Au le tu la fono fa aulo na o le feta lai ai Yesu. Aua e te fasio tangata. O le mea len tutupu nei mea. O na wafifi o e reita. Ua ta pu elo wola wha mua mua ia te o e reita. Ai se fasio tangata e nofo sala o ia te whamasinonga. O le taui nāma le tala noa i ai ma feta lai e lo tātou ari i whaura. Lea leo ngā e leo ni tātou woi lotu. A le tutupu pēa ia whalawe lave, tupu pēa mea ia lo feta lai mai ai lo tātou ali i to tonu o so tātou wātunu. Samo ai. O leo feta lai tu sao le li i mo i tātou. Aua te whasio tangata, a whasio tangata, e nofo salau i er whamasinonga. Ai se hita ilo na uso, e nofo salau i er whamasinonga. Ai se whai atu fo ilo na uso laka, e nofo salau i eire fono. Aole au mane manatu autu, ia e alu e mua i whale lei ilo uso. Tele tātou e oi, lotu ma, e te alu wha ua. E te lela ngona le ola wha maangalo. Ale mānei ai ala ua mai Yesu ma au ai a whaitaunga ni nei asu. Tu i lau taulanga. Tu i. E alu mua e whale lei malo uso. Ona e saule mo mori lau taulanga i le atua, o le al taulanga o lo loto, o lo mawhau, mo lo wanganga atoa. E tāpena ai o e le tangata whaatua tua i le atua. O lau taulanga na. Au ane e alu ti ngā i le iso uso. Au ane e alu e le fia. Ai le fia lana winga o le ae tapu e tātou i peo whata oto lea po le launga lea Yesu. E whata tau le tangata e ita. A le ua mai irea o onga mui tātou. Ina atu uia i lea mea o lau taulanga i luma le whata whaitaula. A e alu oe e mua i whale lei i lo usu. Aua nei whaoa e le tā lo whina ngalo Samoa. Tātou tilo e nei vai tau le whainga mālo. Ai maise le nofo e lo tātou atu nu o Samoa o le mautonu. O le mautonu ia se o tātou atu nu ona o mea o lo tutupu. Ai o tātou maua lea nganga o le whamangalo. Maua lea nganga o le tātou tāpua i whātasi i lea tua. A wāse manuia o Samoa. Aua nei whāo e le tālo whina a e ita i e nofo i lalu. Ma toi mati ai lo tangata o nei māta e au. Amen. Ola tātou tālo. Leli ieno mātou atua, whawhetai lo lofa siti ese malau whaasoa mai so mātou wātunu. Iau a whionga pa ia ina ia o mātou whaita wina maa o a wina ai mātou. Ina ia o mātou sāwa wali tonu ai e tusa mare whina ngalo o oelo mātou wali. Whawhetai le whetalai mai o oelo mātou wali i o whanongo longolo mātou wātunu umai mātou Ma whaamatala mai a te i mātou le whina ngalo oelo mātou atua. Mātou talo i a te oelo mātou ali i whawhitai tele. Ala mātou talo whaamanuia so mātou wātunu o Samoa. Whaamanuia le tamalo mātou pule anga ai maisore tu ainga Samale loa le pule anga ma Samoa ato. Au a lava le whaatino ina o lau whi au malau ngā luenga. Ina ia la ngona e utanga tau. Ina ia tāpua i mare whātua tua i la uafio. A vea uafio pa ia e taita ina ai mātou. Ina ia furi tua ai lo mātou wātou nuu i mea se ma mea leanga o lo mātou whai. Ai ia anga atu e whai ere whina ngalo o lo mātou wari. Whama ngalo lo mātou wātou nuu o Samoa mai lava yon taitai whale kalesia, taitai whale malo se i o lava se au pito i titi.
ia iai le anga le lei ma le whaamanga longa lau fio mo i mātou. I o la mātou talo lea, e ala atu ia te o Yesu Keriso lo mātou o lii mo lo mātou whao. Ni i o i le whaavavau lava. Amen. I le soafa tama, ma le alo, ma le angang pa ia. Amen.